Helo, siwmai. Dwi'n ôl nawr gyda'r background sydd bach yn llai boring. Nawr, ni wedi dathlu y Nadolig ar y sianel, ni wedi dathlu y flwyddyn newydd, a nawr mae'n amser i ddathlu diwrnod Santes Dwynwen. Ond, bydde fe ddim yr un peth ar y sianel os na fydde ni yn cymryd y mic mas o rwbeth. Dyn ni'n mynd i fod yn reacto i y fails, briodas neu proposals mwyaf ffynnu ar y we. Coni off dy'r fideo gynta. Dwi am rancio nhw o 6 safle i rif 1, felly cawn weld. Nawr, yn y 6 safle. Mae hwnna'n really funny. Ond, dos na ddim byd yn bod gyda bod yn fyr. Sef mynd ymlaen. Yn safle rhif 5 mai y fideo yma. Nawr, cyn bod yr un hyn hyd yn dechrau, dwi'n gwybod bod yn mynd i fod yn wael achos mae merched wastod yn mynd yn nuts ar y pwynt yma mewn briodas pan maen nhw'n taflu bouquet. Dyna'r gair. Mae ddim yn swnio'n iawn. Felly, gen i weld. Ti'n gwybod be? Ti'n gorfod gwerthfawrogi faint o ymdrech mae 'di roi mewn. Nath i cael bach o headbutt ar y bouquet. Cwmpo ar llawr, ond nath i dal y bouquet. 10 allan o 10 am yr ymdrech gan y fenyw. Yn y 4th safle. Oedd e ddim yn hir iawn, ond yn credu yn symio lan fel mae lot o bobl gwir yn teimlo mewn priodasau. Maen nhw just methu bod yn bothered i fod yna. Mae'n gofyn rhywbeth wrthi hi. Mae'n gweud shh, a mae just yn taflu'r bocs i'r llawr. A ti'n gwybod be? Soi hyd yn oed y beio fe. Nawr, rhif 3. Mae'r un nesa ar bwys y môr ar y traeth. Felly, dwi'n mynd i geso bod y rhywbeth i wneud ar y môr. Coni off. Na, obviously, nid y dŵr yna. Obviously, oedd na JCB mynd i fod ar y traeth. Mae hwnna'n drist, a mae hwnna'n bad luck. Ni dechrau mynd yn serious. Pwy sydd yn yr ail safle? Cawn i weld. Popeth, mae hanner fi really moyn i hwn i fynd yn wrong. Ydy hwnna'n gas? Na. Achos, pwy sy'n meddwl fod hwn yn syniad da? Dyna'r cwestiwn. Anghanol stryd ar skateboard, heb helmet, gifich dweud am hwnna yw twpsins. Well, shock of my life, maen nhw'n cwmpo. Maen jyst yn dwp, a maen nhw bobl o amgylch nhw yn chwerthin ar nhw, achos maen nhw'n gwybod, maen nhw'n trial show an off, yn dangos dyn ni'n gallu skateboard yn gilydd. Pwy sy'n chwerthin nawr, pawb arall. A nawr, pwy sydd di cyrraedd y safle cyntaf. Times of prosperity and great success, they will remind you that you enjoy the best things in life because of each other. Delicate rings will become to you symbols of strength and power. For no life can fall apart when a husband and wife truly love. Eto, mae plant yn dangos beth mae pawb actually yn meddwl mewn priodas. Maen nhw wedi switch off. Just get on with it, really. Na beth mae pawb yn meddwl mewn priodas. A dyna'n union beth mae'r plant hyn yn meddwl. Gosh, dwi'n sylwi bod fi yn swno yn miserable iawn yn y fideo yma. Ond, dwi'n siŵr bod fi'n siarad drostych chi gyd. Dwi'n gobeithio bod fi anyway. Os na, cliciwch off y fideo. Erbyn yn rhy hwyr nawr achos bod chi wedi cyrraedd y diwedd anyway. So may as well bod chi'n gorffen y fideo. Felly, dyna ni am y fideos heddi. Gobeithio wnaethoch chi fwynhau gweld y fails, priodas mwyaf sydd ar y we. Nes i fwynhau chwerthin arnyn nhw. Gobeithio wnaethoch chi fwynhau gweld fi'n chwerthin arnyn nhw. Gobeithio wnaethoch chi chwerthin hefyd. Nawr, cyn i chi fynd, newch yn siŵr bod chi'n gwasgu ar y bwtwr Tanysgrifia isod. A hefyd, cofiwch i hoffi'r fideo. Dwi'n gwybod os chi ddim yn hoffi'r fideo, felly newch yn siŵr bod chi'n neud e. Cofiwch hefyd am y gystadleuau PopT sydd just rownd y gornel. Falle taw chi fydd yn ennill y gwobre y tro hwn. Felly, diolch yn fawr a na i weld chi
tro nesa. Ta-ra!